Makosana, tiyambe ndi mwambi uwu umene umakamba zonena kuti ukafuna kudziwa mwini wake wa galu umamuthibula galuyo akakuwa. Pameneno mwini wake uja amadziwa kuti mukuthibuliranji galu wanga. Pamenepo mpamene kuti okay, kati mwini wake wa galu ndi inuyo kodi? Nkhani ya anyamata ya zikwanje tikukhulupirira kuti ambiri tikuitsata bwino mmene ndithu ikuyendera. Makosana amenewa paja anapita ndithu ku bwalo la milandu, nde kumeneko apezeka zonena kuti ndithu anawapasa belo. Kuchoka powapasa belo, awamangaso pa milandu ina. Ndeti zimenezi ndikachiwiri ndithu kuchitika. Paja kuyamba atapasanso belo ndikuwauza ndithu kuti alipire 500,000 Malawi kwacha, kenako ndithu anazapeza kuti makosana awamangaso. Apanso ndithu zachitika chimodzimodzi, ali ndi series of milandu makosana amenewa. Yes. Mamalo aja sudah situ. Ndeno kumeneku kunapita a Jesse Kabwira. Akuti kumeneku anapita ngati munthu okhuzidwa, a concerned citizen. Paja amene wakabwira kupezeka ku bwalo la milandu sikoyamba. Nthawi imene ndithu amazapitanso ulendo woyamba, amafuna ndithu kuti apase belo makosana amenewa, anazapeza kuti ndithu anapita kumeneko ndi a Moses Kunkuyu. Tinabweranso pano zapanga publish nkhani yake imene inakhalira kumeneko. Ndenotu a Jesse Kabwira ayankhula kumeneko, maka ndithu amayankhula ndi atolankhani pamene amazafotokoza zonena kuti akuti boma limeneli likugwiritsa ntchito ndithu executive arrogance pamene akumanga ndithu makosana azikwanje amenewa. Akuti makosanawa asiya ndithu ma families yawo, ndithu ma families awo akuvutika, komanso ndithu makosana akapita ndithu kumeneko ku polisi, akuti ndithu kumakhala ndithu kuwathibula osati masewera, kuwavwapula kuti anene ndithu amene amatuma makosanawa. Nde iwo ndithu akuti si zinthu zabwino zimene ndithu akuchita boma, kupeza zoti anthu ndithu akumati kuwamanga, kenako kuwamasula pa belo, kenakonso ndikupeza kuti awamanganso. Zinthu zimenezo si zabwino. Makosana amenewa asiya ndithu ma families yawo akuvutika, komanso iwo ndithu akuvutika. Nde akuti akupempha ndithu mabungwe amene amamenyera maufulu a anthu, mabungwe osiyanasiyana, athandize ndithu pa nkhani imeneyi kuti makosana amenewa apeze mtendere, amasulidwe kumeneko, chifukwa anamangidwa osalakwa. Palibe ndithu china chonse chimene analakwa. Mapeto ake ndithu akuphwanyidwa ufulu. Ndi afuna mabungwe amenewo athandize kuti makosana amenewa apeze ndithu mtendere. Ndeno funso nkumati, kodi ufulu umenewo akuonano panopa kwa ma guys amenewawa, maka ndithu anyamata azikwanjewa, pamene ndithu amenewa amapita ku nsewu amatumizidwa ndiwowa? Chifukwa mwachidziwikire ndithu amatuma ndiwowa. Nthawi imene chipani cha Malawi Congress Party chimalamula dziko la Malawi, paja kumakhala kumveka nkhani kale zoona kuti achimwendo Banda ndi amene ndithu amapeza kuti makosana amene akagwira ntchito yothibula chinanamiwa amapita ndithu ku manda aku Lilongwe Girls kuja, kumene ndithu amakadya bwinobwino, kupasidwa ndithu tindalama tawo kumeneko. Chifukwa chani? Apanga defend kulephera kwa utsogoleri mu nthawi imeneja. Nde zitachitika za a Sylvester Namiwa, maka ndithu mu Juni muja atamenyedwa Sylvester Namiwa, apolisi ali pomwepo komanso asilikali ankhondo ali pomwepo, mabungwe osiyanasiyana anayankhulapo. Tinaona ndithu kuti a European Union anazayankhulapo kudzudzula zimenezi kuti pakuyenera ndithu pachitike chinthu cholongosoka, maka ndithu makosana amene anapanga zimenezi azikwanjewo agwiridwe, apite ndithu akaweruzidwe milandu. Kuchoka pamenepo tinaona ndithu kuti a Malawi Law Society anazatulutsanso kalata kudzudzula ndithu mchitidwe umenewo. Kuchoka pamenepo tinaonanso ndithu kuti a Public Affairs Committee anazatulutsanso kalata pamene amadandaula kuti zimene zikuchitikazo sizabwino, anthu asaphwanyidwe maufulu. A Malawi Human Rights Commission nawonso ndithu anabweranso ndi kalata kudzudzula ndithu mchitidwe umenewo. Komano chimene chinachitika ndi chani? Kodi makosana amene anagwiridwa, anamangidwa, anayimbidwa mlandu? Nde zimene ankachita nthawi imenejayo, kodi samaphwanya ufulu wa anthu ena? Nde ufulu umenewu uonekeno pa iwowo. Pajatu pali mwambi uja amanena zoti nkhonya yobwezera imakhala ndithu ndiyowawa. Nde makosana amenewa sizoti tunena zoti awa aboma akubwezera, ayi. Komano angosatira ndithu malamulo amene amanenera. Makosana anapalamula milandu ku khoti kumeneko, awapeza ndithu ndi milandu kaya ndi 6 kaya ndi 5 imene ndithu makosana amene anapalamula. Ndiye ngati anapalamula milandu, akuyenera ndithu kuweruzidwa, palibe zoti akuphwanyidwa ufulu. Mu nthawi imeneja anthu ankanena zonena kuti izafika ndithu nthawi yoti mphamvu zimene anapasidwa a chipani cholamula nthawi imeneja cha Malawi Congress Party zizatha. Pa mphamvu zimenezo anabwereka kwa nzika za dziko la Malawi, zinabwereka ndi mphamvu zija anazigwisa ntchito molakwika, kumapasa ndithu amene anyamata zikwanje, kumapanga ndithu zinthu zosalongosoka, kumapanga terrorize mzinda wa Lilongwe komanso madera ena ndithu ozungulira kumene ku Lilongwe. Nderero ndawa ndithu akubwera kumazadandaula kuna zoti ndithu anthu amene aja amaphwanyira ndithu ufulu. Ndiye ufulu umenewo, kodi munthu amene aja samaphwanyiranso anzawo? Kodi makosana amene anakhala kuti amazindikira zonoti ali ndi ma responsibilities kapena ndithu ali ndi ma families, bweza akumachita zinthu za mtopola ngati zimenezi, zinthu za uchigawenga ngati zimenezi? Apa pano ndikuti zikusimikizika kuti ndithu mwina wa galu ndi amene ndithu achipani cha Malawi Congress Party, chifukwa ngakhale Jessie Kabwila akumanena zoti kumeneko ndithu akupita ngati concerned citizen, komano chilungamo nchonena kuti ndithu amenewa akuchokera ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndiye paja akudandaula pamene pakunena zoti makosana amene akumaphwasamulidwa kusero kumeneko, kuti ndithu aulule amene amatuma. Ndi akuzindikira makosana amenewa a MCP kunoti ngati sazibwera ndithu kumakuwa chonchi, makosana amenewo apezeka zoti ndithu awaulula kumeneko kuti amene amatituma ndi akuti akuti. Komano amenewa a Jessie Kabwila nthawi zambiri ndithu zikachitika amabwera kuzapanga defend, chifukwa kubwera kumadzayankhula ngati zimenezi sikoyamba. Tikhupiranso ambiri tikutsatira bwino maka nkhani imene zachitika ndithu ku State House kumene kuja, ataononga nyumba ndithu zimene za anthu amagwira ntchito kumene ku State House, kuphatizapo ndithu nyumba ya mtsogoleri wa dziko. Atafunsidwa amene wa Jessie Kabwila, anakana ndithu kwa mtu wagalo kuti sakudziwapo china chilichonse, osatira chipani chimenechi olo amene amagwira ntchito kumeneko, ndikuti palibe china chilichonse chimene anachita kumeneko. Akuti china chilichonse anachisiya ndithu chili bwinobwino. Atolankhani atapita kumeneko anakapeza zoti ndithu kumeneko kunawonongedwa. Apanso ndawa amene akubabwera ndithu kumapanga defend anyamata zikwanje, pamene akupempha ndithu akuti mabungwe omenyera ufulu kuti awathandizire kuti makosana amene ndithu ufulu wawo usaphwanyidwe. Zomwe mukuona ndithu kwa anthu ambiri zikuoneka kuti zikusowa sense zimene ndithu akuyankhula amene wa Jessie Kabwila. Zinakhala ngati mmene zimakhalira nthawi imene amenewa azikwanje amavulaza a Sylvester Namiwa ndi gulu lina ndithu la anthu amapanga ma demonstrations ku Area 18, kutemedwa kwa DPP pambowe, kuotchedwa kwa DPP basi yawo kumponera uku. Imeneyo ndithu inali njira ina, komano zinthu zoziwikiratu kuti makosana amene amapalamula, ndiye kumanena zoti ndithu akuphwanyidwa ufulu. Tiyeni zinenani zona, pamene zikuoneka ndithu ndithu zinthu zolakwika, pakuyenera kuzuzudwa kuti zinthu zilakwika. Komano pamene pakuyenera ndithu kuti payende chilungamo, chilungamocho chiyende ndithu bwinobwino. Ndi zimene ndithu ndizofunikira kuti makosana amenewo aulule aja amatuma aja, ndi cholinga choti anthu ndithu aziwe chilungamo maka pa nkhani imene zimakhalira ndithu mu nthawi imeneyi. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikuona zoti a Jessie Kabwila akuti ndithu amayankhula ngati nzika yokhuzidwa, maka posatira ndithu kuti makosana azikwanje aja akuti ndithu akumathibulidwa kusero, komanso ndiye kuti no ma families awo akuvutika kwambiri posatira kuti makosana amenewa ndithu ali kuchitoposi cha polisi, komanso ndiye kuti akuti ndithu utsogoleri ugwisa ntchito executive arrogance pomazuza akuti ndithu anyamata oti ndiosalakwa. Ngati maganizo amene muli nawo, mutha kutifotokozera comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Ngati sinapange subscribe channel chimene cha Fox Mala News 18, titha kupanga subscribe ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika, ndiye kuti kufikani kwake kuzikhala ndithu kosavuta.